Cześć, tu Lord Romulus, czyli Miłosz z kanału Freaky Gamers, a ja zapraszam Was do kolejnego filmiku z gry Amnezja Mroczny Obłęd. Jesteśmy już trochę dalej, przeszliśmy już trochę więcej, żeby nie zaliczyć faila. Znalazłem Aqua Fortis, tak? Aqua Fortis chyba. No i idziemy zniszczyć to mięsiste coś. Okej. Więc tak, bierzemy naczynie Aqua Regia. Jak to? Ciekawe. Zadania. No, chcę zmieszać 4 chemikalia. Tylko jak? Tu. Kalmin z siarczkiem arsenu łączy się z kuprytym. A potem Aqua Regia albo Aqua Fortis. Ok. To może tak. Siarczek arsenu. Jak to? Czego potrzebuję? Czyli muszę to wziąć? Jak to się robi? To ja może przerwę, żeby nie robić kolejnego faila. Okej, mam buteleczkę z kwasem. Trzeba było się wrócić do laboratorium i skorzystać z pewnego mechanizmu, który był tam przygotowany do stworzenia właśnie tego. Tak więc tu mam tą buteleczkę. I uwaga. Wow. Zniknęło. Okej, idziemy dalej. Rafineria. Świetnie. Lampa. I znowu retrospekcja. It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. What's the reason for the darkness, that is? Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Dandel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Okej, znowu jakaś dziwna retrospekcja była, ale staramy się tym nie przejmować. Idziemy, bądź ostrożny, gdy wróg jest blisko. Tu nic nie ma. Tutaj też nic nie widać. Jakiś obłok dziwny. Wow, kucanie. Potwór. Nie, unikaj. Okej, przeszedł. Jak tam? Żyjemy.
nie, ja nie chcę tam iść. Nie, nie, nie. Dlaczego ja tam muszę iść? Okej, co tam mamy? Nic nie widać. Wow, co się dzieje? Sizy. I potwora nie ma. Świetnie. Co my tu mamy? Pokój. Musimy jak najprędzej coś zapalić. Okej. Heblujemy, walimy młotkiem. Trolololo. Drzwi. Świetnie. Znowu się zgubimy. O. Oliwa. Co to jest? Ale ja marnuję tego wszystkiego. Krzesiwo. Służyłem krzesiwo, żeby mieć krzesiwo. Jakieś głosy. Może zapalmy lampę. Póki ją mamy. O. Co jest? 2nd of June, 1839. It's been more than a month since my last entry. After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insisted I return to England. He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition lest I took a turn for the worse. An excessive decision, in retrospect. But I'm glad it turned out that way. I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa. Next to it lay the broken stone orb wrapped in cloth. I tried to assemble it, but couldn't. The pieces wouldn't fit together, as if they weren't from the same object. Could I have imagined it all? Was there ever a complete orb? Ciekawe. Znowu maś. Rozwalone jakieś pomieszczenia. Ale idziemy dalej. Kurde, tyle tych... Pulsujące coś. Coś blokuje z drugiej strony. Notatkę mamy. Drzwi prowadzące. Dostańmy się tam w inny sposób. O, noga. Okej, szukamy wyjścia innego stąd. O. Co? No wiesz, podniosłem krzyż. 25th of June, 1839. I feel the need to continue this journal, even though it was intended for my journey to Africa. This must be something very important. I just know it. I've taken it upon myself to piece the orb back together, but it's been more difficult than one might think. The pieces are behaving strangely. They seem to change colour, shape, and texture, but ever so slightly. Yesterday, I took careful measurements and notated any significant markings. Today, I confirmed my suspicions. They were changing. I was terrified and rushed off to see the finest geologist in London, Sir William Smith. I approached the subject with care, and we discussed how rocks change form. He told me Smith eased my mind a bit, but I can't escape the feeling. Jakieś dziwną kulę po prostu. Shit. Schowajmy lampę. Ciekawe zdrowie psychiczne.
już chyba jest lepiej. No, jasne. Idziemy dalej. Nie ma co. Bierzemy lampę. Ten koleś ma ostrą banię chyba. Niekoniecznie to jest dobre dla nas. A w ogóle to pozdrawiam naszych 23 widzów. Bardzo wam dziękuję, daje nam to naprawdę taki impuls do pracy. Bez was by nam się to nie udało, co nam... Tuż byłem. Jakieś głosy. Bez was by nam się to wszystko nie chciało tego wszystkiego robić. Daje nam to impuls do pracy. Że ktoś nas ogląda, że ktoś chce nas słuchać, oglądać. Że ktoś chce poświęcić na nas trochę czasu. Może tu coś? Świetnie. Okej, tu chyba nie byliśmy. Nie, byliśmy tu, no to what the fuck is that? What the hell? A tu coś jest. Okej. Koalicji w krainie czarów. Jestem małą Alicją. Wow. Nie idę tam. Jak moje życie. Jak zwykle. Ale tu się pali pochodnia sama z siebie. Dziwne. Tu jest klapa. O. Napełniliśmy sobie trochę lampy. Co my tu mamy? Aha, tu Może trafiliśmy się trochę. Dobra, teraz już będę pamiętał. O, tu są nasze drzwi. Z pokrętło, zobaczmy, czy jest coś jeszcze. Tak, jest. Krzesiwo. Krzesiwo jest. Czy jest coś jeszcze? Czy jest coś jeszcze? Nie ma. Okej, tak więc podnosimy klapę. Coś blokuje blok kołowrotu przy linie? To? Halo? No. Ja to złapię, czy nie? Może tym przyciulam czymś. Tak to się robi. Kręć jak za dawnych lat. Świetnie. Uwaga. 3, 4. No, świetnie. Skąd? Nie. O, duża biedronka z mięsa. Ho. Następna. To przynajmniej się tak nie rusza. Okej. Tu chyba nic nie było po drodze. Piwnica archiwum. Jest. Lampy. Co jest? What the f...
What the f... Co jest? Wszystko zgasło, szybko, szybko. Woda? Tak nagle? Co? What the fuck? What the f... Trzymaj się z dala od wody. Okej. Szybko, szybko. Muszę na to wskoczyć. O. Mam iść tam, czy tam? Idę tu. Fuck, kości. Co to za gówno? A, nie trafisz. Jest jakaś dźwignia. Może ją... Coś zrobiłem, tylko nie wiem co. Tam chyba nic nie ma, mam nadzieję, że nic tam nie ma. Idziemy. Kurde, będę musiał zeskoczyć. Ale jakiś mechanizm tam jest. Czyli trzeba... Nie, nie! Okej. Jest... Szybko, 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 szybko. Jest. Tam czy tam? Jestem kangureko. Fuck, tylko mi nie mówcie, że to był mechanizm do tych drzwi. Fuck. Dobra, wracamy się szybko. Nie, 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 nie. Trzymam się z dala od wody. Świetnie. Ale mamy na to ratunek. Szybko. Co to jest? Ej! Co to za... To coś może jest. Czaszka. O. Mikstura zdrowia przyda się, jakby mnie znowu przywaliło. Aha. Nie, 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 nie. Jest. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. Jest. Idę, idę, idę. Uciekamy. Okej. No chodź tu, no chodź tu. I uwaga. Szybko, szybko. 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 Nie. Świetnie. Zaraz mi się skończy. Mamy oliwę i tylko co dalej. Tam coś jest chyba, ale...
Okej. Bierzemy lampę. Tu coś... No to mam skoczyć. A. Świetnie. Okej. Co dalej, co dalej, co dalej? What's next? Muszę się tam przedostać. Szybko, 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 szybko. Jest. Nie. Fuck. Nie, kolejne drzwi. Tam coś jest. Tylko... Co ja mam zrobić? A, to spławia potwora. To ja sobie tam rzucę. Idź tam. Fuck. Chyba dopiero jak będzie jadł. Martwe ciało. No wiem, że może posłużyć do odwrócenia uwagi. Gdzie ja jestem? Where I am? Lampa, lampa, lampa. No, żryj to. No i żryj to. Kręć, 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 kręć. Jest. Zamykaj, zamykaj. Nie, wal, otwieraj. Fuck, co za fail. Ja nie wstrzymię tego. Boże, co to za gra jest? Może jeszcze nie mam lampy. Świetnie. Czyli nic nie widzę? Jak jest ciemno, to coś nie widzi. Na wszelki wypadek rzucimy trupa. Nie. Wychodzę.
Świetnie, nie mamy kompletnie nic. Tu jest skrzynka. Tu są drzwi. Jak zamek jest bardzo prosty. Co to znaczy? Igła. Rozbrajamy zamki. Co znaczy, że zamek jest bardzo prosty? Jak nie ma żadnych zadań? Wskazówki. Też nie ma wskazówek. Tutaj musi być coś jeszcze. Mamy trochę lampy. No nie, zaraz mi się skończy lampa, a zamek jest bardzo prosty i mnie to gówno... Świetnie. To już nie żyjemy. Dobra, skończmy tutaj. Trochę się pobaliśmy, trochę faili, właściwie to pełno faili. Nie wiadomo po co, na co, komu i po co, dlaczego. Dobra, to byłem ja, Miłosz, na razie.